Ydych chi eisiau gwella'r lluniau chi'n cymryd ar eich smartphone o ddydd i ddydd? Wel, dyma 5 tip rili cyflym i chi. Goleuo. Nawr, fi'n gwybod bod yn rili amlwg, ond mae'ch defnydd chi o golau a goleuo yn rili bwysig mwyn sicrhau bod chi'n cael lluniau da. Peidiwch cymryd llun o unrhyw un neu unrhyw beth gyda golau gwael. Dwi just ddim yn gweithio. Just symudwch eich subject i fod o flaen ffenest, achos mae golau naturiol wastad yn gwneud y job orau. Top tip arall i chi hefyd. Os chi'n cymryd llun o rywun tu allan, gwynebwch eich gilydd, gofynnwch i'r person aros yn yr un man, ond symudwch mewn cylch gyda'ch gilydd a newch chi sylwi ar sut mae'r golau a'r gwyneb y person yn newid wrth i chi symud. Wel, awr i chi wedyn i benderfynu pa oles i edrych yn well. Focus Assist. Nawr, falle bod hwn yn rhy amlwg, ond defnyddiwch Focus Assist. Mae Focus Assist yn galluogi chi gwahaniaethu'r cefndir a'r subject chi'n cymryd llun ohono. Trwy'ch defnyddio'r setting yma ar gyfer bron bob llun chi'n cymryd. HDR. Nawr, mae HDR yn setting ar eich smartphone chi sy'n galluogi chi cymryd llun o rywbeth mewn sefyllfa lle mae gennych chi lot o wahanol mathau o olau sy'n gallu bod yn rili anodd weithiau. Os chi'n berson sy'n hoffi cymryd lluniau out and about, yn enwedig gyda ffotograffiaeth stryd, mae hwn yn setting mae angen i chi defnyddio gymaint a gallech chi. Clip-on lenses. Mae rhain yn gallu gwneud gymaint o wahaniaeth i'r lluniau chi'n cymryd ar eich ffôn. Nawr, fi'n gwybod taw un o'r selling points mawr y smartphone yw'r ffaith bod chi'n just yn gallu cymryd y ffôn mas o'ch pocket chi a cymryd lluniau yn syth heb unrhyw ffos o gwbl. A gallech chi dadlau bod y clip-on lenses yma yn arafu'r broses yna i lawr. Ond, fi yn meddwl bod y lenses bach yma yn gallu gwneud byd o wahaniaeth, yn enwedig os oes gyda chi bach mwy o amser i gymryd llun. Apps golygu lluniau. Peidiwch defnyddio Instagram fel ffordd o olygu lluniau. Mae'r app yn gallu bod yn clunky. Mae hefyd yn gallu compreso'ch lluniau chi reit mewn, a hefyd, dwi ddim yn rhoi lot fawr o opsiynau o be chi'n gallu gwneud wrth i chi olygu'ch llun. VSEO, Snapseed, Afterlight, mae yna gannoedd o apps mas na. Hoff app fi i olygu llun yw Snapseed. Mae'n app rili dda, a mae jyst yn gwneud y broses o olygu llun yn hawdd a chyflym. A hefyd, mae fe am ddim. A dyna fe, os chi eisiau gweld mwy o luniau dwi wedi cymryd ar y Google Pixel 2 XL dros y diwrnodau diwetha, ewch draw i dudalen Instagram Hansh mwyn gweld mwy.